Jeni kulongesheria netu ya nyana nyanya akuikala lelo kuda wa nyana achikuzilemba. Mkanda wa Nzambi wachulesha nao amvali ejima atela kufumba nyana aimunjila ya longa. Hela chochu mkanda wa Nzambi wete jamvwalu kukapisha nyana. Mfukuda lelu tunafilu kuhanjika hansangu ya kukapisha nyana kumatala. Nafilu kuhanjika hansangu yeni na mabambu jambi ungu chitokolo tentameni mwana. Mkwetu shika kukolongesheru yetu lelu. Mwanu demwa. Kukapisha nyana kumatala ichuma chachuwaita chatam. Chinatamili munjilani. Mlonga wakuyiyandisha. Munjilani achukabishila ngau yetu anyana kudakuluntu. Shinja nyidimu ichwabula kutela kuzate chwanyanya nyanya. Nyidimu niyo ichwabula kutela kuzate chwanyanya nyanya. Usensha ngayalema. Inde mkwetu. Tushinjile chwanyana na kuila uvumbina wantu wa makolumpi. Inde mkwetu. Kukabisha nganyana kumatala na kuyeta ngampinji. Chidine kusendanga na imitondu na kuyetesha ngampinji. Inde mkwetu. Tangula nyana na kuichumba majina tama. Chidine kumtena mwana jina dakawa. Ama kwawa hoshanga na wanyana nao mwana iwa kwetu mana wanye. Kosino kukaya mkuhanda kweye. Inde mkwetu. Avalu makwawa kenga nakashu kamika nyana unanzara. Na kuiosha mazo atama. Inde mkwetu nawa. Chidine avalu makwawa kama nyana na kubalamane yangu dai kushima na kukashimu nane. Chaka mwanya na uyu kumhindosha na yichu kashimuna nika kuja. Dichi mwana ukulanga na wama mpinji mbieju. Kutemesha nganyana kumageti mpinja kwa kushikola. Amvali makao atwala nga asonikesha nganyana kushikola wa kulonda aizasha nga nidimu hamkala. Nikusumbusha. Anyani. Amvali makao atemesha nganyana kuichuma na kuiya kulonda kuizatisa kumatala. Dicho iliria iwawanyi. Amvala makwao atemesha nganyana kuya na kuchu kulonda ina kuchuka kwao. Kudamvali makwao ialandela nganyana ya kudukuta wanyampinji ya mvula iwa kuzoka. Ne mvula ya kunoka mechana kuona pela atanyana na iwa kuzoka. Amvali makwao ialandela nganyana ya kuvala endanga mavumuhanza nyana. Dichicha chiwahi wanyi. Hinjila imu ya kabishila mwanyana. Inde mkwetu. Amvali makwao kamika nganyana wa maseki. Hiya ilandilanga ya kudubuta ya iwahi. Amvala makwao hiyenka nganyana ya kudaya tele lako. Amvala makwao shila nganyana kuteleka wala. Dicha kuila mweno manyana ya kutashika kunwa wala. Hiya kukisika. Na kuikala kwa kusheti. Pinji yako ya kushikola kosi. Yuma nyikwa wina shaliku. Amvala kwao ayango kule hina kushia anyana ajishaka mina kwa nkawao. Anyana wa kushala kwa nkawao kukisika na kuna mawala na kuna makanya. Amvala makwao nenyana wana kati ya ichwala ngaswai kuchipate lako. Hiya kuileka na kukabakana. Ama kwao afuanga. Shukulu kangahi nechwa nyana kuikabisha kudamvali jao. Bula kumweka na ukaweni kudanchwa mavulu. Kumweka na nga mazilu na kuvala yume kutaboka. Anyana mweka na kudishona na kudiladi. Inde inawa. Ama kwa ukuimona adinaibata hamakasa nkaka mbugu mensu. Mlonga wakuyeta kudamvali jaona nitondo. Jinjila njina tueshi kukangesha amvali kubula kukabisha anyana kumatala. Amvali atela kuambula nyidimu atela kuzata uwena na nechu anyana anyanya. Amvali ejima atela kuiluka nao anyanya alema kudinzambi. Dichi atela kuikabishako. Neya kuikabisha Nzambi ukaisompeshe lao. Mlonga yena diwa inkeliu. Dichi atela kuihemba chachu wahe. Na kwa kama Nzambi. Inde mkwetu unatongesho kiti. Amvali atela kumwekesha yuma ya uvumbi kumatala. Kudanyana ya nyanya. Amvali aleki kuchumba anyana majina atama. Kutena nyana oni achua. Nao hiya chua aleki. Mlonga chakatisha nga anyana mumuchu. Hiya kula nga chachua hiku. Wena akula nga na kutongozo kanehi ya lemako.
chalala mudina kutilila kulongeshelo ya wanyana hamutena ikulemba kuhanukila chinga nekunu kuchitokoloki nechumnadingana kutia mabwambu janami anyana Sunday school anahani de nyabu yao na kuhana kukala kudina kumonao kumatala kudamvali hakufuila kudikwasha na mazu anzambi nafuili kuichwala kumkanda wa Masamu chapter 127 kutangila verse ya 3 kulonda chuwani anyana ya nyanya hiyanchu amuchidinyi kwesekana mkanda wa nzambi. Mumkanda wa Masamu chapter 127 na verse ya 3 anasuna kinao tiyenu anyana hiuswana wakutringa kudi Yehova akuvali kamu ivumu hiulo kuwindi. Mukwakusoneka mkanda wa Masamu udina kuanukisha amvali ejima udina kuanukisha akulumpi ejima nindi anyana hinkisu ya kufuma kudinzambi nindi anyana hiuswana kufuma kudinzambi dichinei anyana hiuswana hinkisu ya kufuma kudinzambi kamuna chwatela kuikabisha tahindi chinjila. Mukanda wa Ishimu chapter 22 na verse ya 6 anasuna kinao mufumbi mwana endi munjila yatela kuyai mulonga chaka kulai hakatwesha kufuma mokuku chinayi mudihi chinayi mukwila nao inzambi nenkilusesa kudi amvali ejima ni akulumpi adina kulela anyana anyanya kuyifumba kulonda ayi munjila yalonga munjila yezu da nzambi ilanga nzambi haneteji amvali kukabisha anyana ku inzambi haneteji mukulumpi udina kulela anyana kukabisha anyana ya nyanya ku mulonga anyana anyanya nuwena alema kumenso anzambi chineli anyana anyanya alema kudinzambi kamana twatela kuikabisha tahindi chinjila anyana anyanya atela kuhembewa mkumwaka manzambi mulongadi nano chineli nzambi diwaishanga mavumu awamvali jao kulonda atwe shikukula na kumukalakela yena hikufuira kwa nzambi nindi anyana ejima chikuvwali kakudamvali jao atwe shikukula na kumwakama yena na kumwiruka yena kulonda atwe shikumukalakela dichinei amvali akuikana na nyidimu hela kufuira kukabishanya nao kumatala na kuikamika na nzala na kubula kuichwala kumashikola na kubula kuikwasha mkukala kwa ukwejima inzambi unakutia na chikuwa hata hindi chinjila mulonga nzambi udina ukenga nindi amvali ejima atweshikulela anyanao mkumwakama yena dichi amvali ejima kama na kweti mudimu wakukwasha anyana wenawa kulonda aileri na kumwakama nzambi kulonda endi munjila yezu da nzambi. Tutieni kuchengi mazu kufuma mukanda wa Efesesa mu testamento ya Yiha mazu asonekeli mkulumpi apostol Paulo. Mkulumpi apostol Paulo wasonekeli mazu akukwasha ku aka Kristu amvali kuchipompelo cha ku Efesesa. Mumukanda wa Efesesa chapter 6 kutangila verse ya 1 na ushika 4 anasoneki nao enu anyana ovailenu amvali jenu mudi mwanta dichichuma cha chuwahi limesha kutata yeni mama yeyi diyinshimbi atachi yikweti chikaninu kulonda umonu kuwaha uhandi nyaka ya ivulu hanu amaseki. Mu verse ya 4 anasoneki nao ninenu atatasha wanchu bai mvulo kanga anyanenu azuku ile lenunga na kuibabesha ni kuikonko mwena mudi mwanta munatichi dina kusoneka mkulumbi Paulo hadi wao na kukonko mwena atwansuku ilanga udina ukonko mwena nawa akulumpi amvali jao akakuilela mulonga amvali makwao iru yao ya atama akweti maana akufuila kukabisha anyana ilanga apostol Paulo dina kuleja aka Kristu nindi kama na atela kushamuchima kukufumba anyana kukuikonko mwena munjila yalonga kulonda atweshiku ya munjila ya kutia nzambu woma bai aikonko mweni hela kuifumba na kuikonko mwena na kuichwala munjila jahengaku bai kuikabishaku bai kuikamika na nzalaku engane mwana na ruwanyeshi mukanda wa Ishimu nao imvwali udina ruseso la kunona nika mutondu na kumuchapula mwana kulonda amufumbi aimunjila yalonga ilanga yume inadinga na kuosha anyana hiyuma idina kushinshika kufumbaku hiyuma idina kushinshika kukabisha anyana chakubula kuyirira oyuma idina kukenge kawa hakuikara wene hi anyana amvala mavululeri mwichunga da Zambia nimuna itika ikejima kanda awani kulema kwa wanyana hakuikara yuswana unenkinza mikuduwena dichini nochu nawa adina kuikabisha anyana munjira jengi na jengi amvali makwao anabarumu ni anyanao kuikala anyana kukama nao nei angodi jao
nechwati ya kudanyana ama kwao anakami na wanyana awambanda na kuileja nao neo kashimuna nakajaha dichiyuma yenoyo hiatereraku anyana atera kuifumba mukumwaka manzambi mulonga nzambi na oshinindi kumwaka mayena di intachikilo ya mana ejima amvwala na atweshi kufumisha kudimana kulonda afumbi nyana na kuiholeshela munjila ya nzambi munjila ya longa afumishimana mumpata munu mwishina tahindi afumishimana kuisemo ya utahindi afumishimana kumashikola tahindi chinjila mulonga mumpata munu mwishina himwenzela mana kumutisha nzambi kuwa haku mumukanda wa Korinda Akorinda wa mchimu chapter 1 mudimazu asonekeli mkulumbi Paulo akutena mana anzambi mukanda wa Korinda wa mchimu kapetulu kakutachika kutangila havesi ya 23 anasoneki nao hakwila echi twashimunanga Kristu apopelelu hakulusu Ayudea nao hichuma cha kudimbukila Agriki nao hiusupi ilanga antu atambikawu aka Kristu hela Ayudea hela Agriki nao Kristu diingovu ya nzambi di mana anzambi omazu anayimudihi omazu anayimukwila nao mumpata munu mwishina nzambi na hani mana indi kuitila mudi muntu muhohu di mwani ndi Yesu Kristu amvali ejima akufuira kulela nyana chakubula mana a Yesu Kristu mundu wena hiana atweshi kufumba anyana munjila ya kumtisha nzambi kuwa haku na nochu nawa anyana amavulu akuyaho munjila ya ukisika ilanga hanu adina ukonko mwena ni Ayudea ni Agriki kulonda atweshi kutambula mana anzambi mundu wena sweje amvali anenku anyana kudinzambi hakuikala anyana hiuswana kufuma kudinzambi kama na amvali ejima atela kuchimona nei wena munyichima yao anatambuli Kristu Yesu kulonda ayinki mana ayifumbi wena tachi heno kanda afumbi anyana anyanya mu verse ya 30 anasoneki nao ilanga kudiyena enu mwekala mudi Kristu Yesu aka Kristu yena anamwilishi kudechu mana akufuma kudinzambi nikulonga nikujila nikukula kulonda muntu kudisama adisamini mudi mwanta mwana asoneku munatiku mwani ndeno amvwali iwu Yesu Kristu akwikala di mana anzambi na umudi yena di mumudi kulonga kwa nzambi nikujila kwejima nikukula wa mwinu hiu di mudi mwachenguku wa mwinu wa nzambi udi mudi Yesu Kristu Yesu Kristu di wa mwinu wa nzambi Yesu Kristu di mana anzambi dichineye imvwali udina kuyula anyana na kuifumba na mana eyi unajimbali udina kukengeka mana anzambi mulonganu kenu inzambi diyi wakulengere imvwali tachi di walengeri na wanyana na kuisha muivumu deye imvwali kulonda atweshi kuidika hanji utweshi kuilela dichinei eyi ukukana mana ano walengeri eyi imvwali tachi ni nyana anakuinku kudinzambi eyi ukuifumba ngai munjira kumwaka manzambi kama na chinale mikudamvwali ejima kudishinshikawe nao na kudimona na kudiula ami ni kweti mana anzambi mudami tahindi nehi mulonga mana anzambi hiyadinjila ngako kuinza kwa uchinga mvwali wejima ni kansu wejima asamili kudimona kukanganya na kuiteja nindi kama na kumesu anzambi ya kwanshidi mkanda wa Roma chapter 3 na verse 23 twatanganga nao mulonga antu ejima na avulumuni mulonga antu ejima na aputoli anakanganyi kushika mwashikila lubanjira kulema kwanzambi tunakanganyi kushika mwashikila chesekeri cha lubanjira kulema kwanzambi mwashikila kulonga kwanzambi hichu kutwesha ku mulonga chuda kwanshidi di afumini nzambi hakutemesha mwanindi Yesu Kristu kuinzano wa maseki na kufuila alunda na kufuila aluvale na kufuila antu ejima wa maseki kulonda echu twikali mana anzambi kulonda echu tutamburi mana anzambi mudechu dichina ikonko mwene na mvwali mudina kuntilila chaino mpinji muna wani mpinji ya kutia longa sherieni na wanyana anyanya enu mwatambula dei mana anzambi tahindi kanda tienu mumkanda wa Roma chapter 1 na tuleji nao inzambu wamonanga mana makono nindi husupi kudi amvwala na tweshi kudeta hanturu na kutongojoka nao adina mana ababala ilanga nzambi udina kuimona nindi ya isupi mulonga wena anakani kutambula mana anzambi afumanga kudi Yesu Kristu na ikonko mweni
mkwela yenu Yesu Kristu balumukeni munyichima yenu na kumona kutama kwa nshidi jenu kulonda nzamba yana keni nshidi jenu ne mkumkwela mwanindi Yesu Kristu ho mlongadi na nochineli Yesu Kristu wafwili hakurusu kola nshidi jenu wafweteri mkudu wa nshidi jenu wejima amujikiri mwijamu hamulungu hefukuda mchisachu yena wasangukiri mukufa wahanda wa mumi mumukanda wa Chimwekeso chapter 1 verse 18 mwantesu nindi amiyami ona wafwiri na handa haya yakayejima yena wahanda udinango vya kubanu munei mkwanshidi kulonda kwinkimana anzambi utweshi kufumba nyana munjila yalonga munjila Yezu danzambi nzamba lemi nzamba ikwashi kulonda mtweshi kutongojoka yumi mwilukinenu Yesu Kristu chalala dimana anzambi munadingana nami wana Kennedy Kajinga kuzatila hamu na mkulumbi Prince Kapita chikunzu lemba ya ZNBC kulusaka mkwela lenu mwanta Yesu ayamwini samtuna doa nchengi mpinji kwao tunashalish Demeshenu anyana ni wanta wao lekenu izuda anyana Ditiakani Amiyami desdiwem wale tanyevulo kulongesha mtena kulemba lemba shale numwane
swejeri nzambi kukenga mpata muno mwishina waheni mwanindu umuhohu kulonda muntu kumkuwelela ahitu mwahanyaka akabule kunonga. Chunaisakiriri enu ejima mwana mpinji ya kuchutilila muifukudi ndalelo. Mnadingana nami wana kajinga kuzatila hamuna mkulu mpi Prince Kapita. Shale numwane. Samchondu wanchengi mpinji kwao. Bye bye.